Hima bang je ini je keteng bobo garan dagi maba je man bobo garan dagi mung mai no sung to keteng buri bisi hamjak la ka haipa no keteng rema bang thala hamjaka haipa no sungo keteng man mani phano mane sung keteng mane sedi phai ngwa ya sung bobo garan ni je kok samani mane bobo garan je dagi mani sungo bisi saki mana bo biles bo to doino ko Bahai ma tong khasa ka hamza ko làm nó hamza vàng thì nó phải mà lại khèo vậy bo ma la kya sự công phu đó đó chứ vậy bo biles kalai bo khe bo biles nó có joino ka ni sự không có cả bala ke khatong khasa bo bisi bagjak khatini khatong ba hambai pula to media terus orang tanya itu lejo to hasil kurang ini orang jeng diketung bak mani program jeng bakte ini ke uttar jana bisi ojago jeng uttar jana kamion sini paisa perike tai tini ojago nornogima yang blogo semua bergerak bobagrani je ketung no nahana nai joton khatom khaja ketina jeng paileke ya oboni bisinte jeng khakla sini bergerak mane tam sanai tebo buskami thalo mane kini sabak sai bobagrani logyote karakter baja on on bagai tini o ketung bagai program balai kaham kono bagjak bergerak tini kebangma nukjak oma hai bisi ro sek bangmani tausu jora nukjak ko tini tamni bagi asuk phondon ko khlai thia ba to abo sudu ang sanai o jagani borok sudu ketung no simi naharan bi theli actually bobagrani kok ben bobagrani hamjak mani bagai tai o jaga duthangai 2021 ti simi sing saimano o jaga apuni simi sing samung khailajak ba sing saimano o jagani joto borok bobagrano apuni simi tabusuk jora tai buskango bo joto no hamjak ma bagai tino jaga phayo agami dino bobagra je jaga tongo jaga bor tongnai abu bor ekdom mane experience amai bus kango tai bus jo tai samung lo bahai ke lukono tai tangna bagai khabar jak lokon abu to tam sanai bana samu to kuma khlainan bagi sin mon sujak to phia ba sin thaniwo sufficient power kri abon bagi tini bobagra chai to gi to je tini prasar no bahai ke tebo jubot tilangman bahai ke chung sudu tamne bana politically simi acheng economically socially tai sini je language ni tairam ni sini kubangma jemon tabuk sini je bobagrani demand to muni sujako sana thanga to sarai jodin sana thanga to je tabu demand khai to abu to buskani salo tebo जों borno bahike mane kaham lamo tulangman jeto जों asuk bosor thangjagi tongmani asuk bosor जों deprive khaijagi tongmani sini kubangma sana thanga lamaro hamyangi tongmani sini schoolo rongsarnai tongo teacher kring jomani sini tamsani bono kami tei kaham manangi tongmani sini शिक्षा दीक्षाव जों असुबिदा दंमोन थंजागै दंमोन आबरक तेबो सिनि बुसकां खायजानाय दं गा आबरक खायनाय बिसिङावनो जों गोरोग सिनि जे बरनो जे मानसिखौ जों खायनो दङ आगामी दिनाव जों तेबो गाहामके बर क्राक खायदि सानबो जों गाबो खालामनो माने मानसिखौ